Thengia wa bururi wa Kenya gukorwo niguo rutaga kahua karia kega muno thiini wa thi, murimi wa kahua akoragwo o hindi ciothe akirira ni tondu wa thogora muru. No ikari ya Kirinyaga mari na gaceneni ka mwihoko thutha wa barothi wa bururi wa Beralus kuga ni mehaririirie kugura gicunje kia 80% gia kahua karia kaumaga kaunti-ini ya Kirinyaga. We are trying to find reliable partners from your side, and as ambassador I will promise to you that we will provide reliable partners from Belarusian side. Nia promise auga at least kawa ituni kega no mabote utagetit kama 80% and above percent ya kawaga produce wa Kirinyaga. Urugamiriri moru ithei-ini cia kahua urerikana gucungiriria hathara kuri arimi na muno riria kahua kao gatuika ni kaiyo. Thirikari ya Kirinyaga niranire kugia na miario na arugamiriria ithei ici niguo arimi matige gukua ngoro urimi-ini uyu. Umuthe tukiaria kuna kao gititu gitawa kwina kithi gitawa kanju kiria kirayitu makiria ngunia 20 walora management ya factory nyingi cia Kirinyaga kwina mandu sazu marathi na mbere ni mara frustrate ma farmers makakurima. We can partner with financial institutions so that they can access affordable loans so that they can be able to improve coffee farming or any other agricultural product farming. Wiguano-ini uyu arimi ni matanyitwo kugunika na indo iria ikumateithiriria kugacirithia urimi uyu na makiria niguo mahote kuonia thoko iria metheirwo ya kahua. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.